Lagid o iyan. Iyan. Aya maana oto na opama ka pagay na ako, nasa radyo pagay. Anda? Pagay na ako, nasa radyo. Miyakayon ano? Miyakayon. Alhamdulillah, miyakayon skaniyan, saksi niyo. Miyakayon skaniyan sa giyangkaya. Aya kapsaksi niyo ron, na kna ba man kapsaksi niyo ron na ribat. Kapsaksi niyo sa miyakayon ako ron. Kapsaksi niyo, kapsaksi niyo sa doon makayon. Na, oway, na ba ko ron makayon? Iyo ko makayon sa giyangkaya. Aya saksi niyo, a doon makayon. Iyo ko makayon sa giyangkaya. Importante na katii a pagaloyin tano miyakayon sa giyangkaya aqidah Uthaymin. Manhaj Uthaymin. A manhaj ko na salaf. Ba na kinanglan rakn a kadadag. A pitharo, a pitharo. Wa nara wujuba ijra nususil kitabi was sunnah. Aya tig iyan a wajib. Ibarat na kapita mi. Na giyangkoto a kawajib, aya makowa na so literal a maana o kitab, a giyanan so Qur'an, nago so manga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa aya pagminan sa giyangkoto a manga kowan, kowan a literal iyan a giyangkoto a lagid o yad. Aya maana oto na tibolog a btoon ka yadullah, na adn kon na lima o Allahu Ta'ala, piyo-piyo a lima. Tonaa i maana aya dari pagari a haqiqa. Aya maana, tayyib. Aya maana, aya katharo i Ustadh Uthaymin. Aya katharo i Ustadh Uthaymin. Na wa nu'minu bi anna lillahi ta'ala aynayni ithnatayni haqiqiyatayn. Adn a tig iyan a mbala a dowa mata, giya so pitharo i Ustadh Mas'ud. Oway, a dowa kon a mbala, a dowa mbala a lima. Ogaid na dowa a mbala a mata. Ogaid na dowa pa ibarat. Dowa pa ibarat. Adn a tig iyan a dowa timan a mbala a mata o Allahu Ta'ala, piyo-piyo a mbala a mata. Sa maana na ito di mamikira sa dowa mbala a mata. Ha? Piyo-piyo. Tonaa i maana haqiqatayn? Tonaa i maana haqiqatayn? Ari. Ha? Wa nu'minu bi anna lillahi aynayni ithnatayni haqiqatayn. Tayyib. Haqiqatayn, o sa imo ba tonaa i maana haqiqatayn? Pagapay ka man, pagapay ka. Tayyib. Paparatiyayaan ami a tig iyan, pira i lamba ko rasa. 7 pa minutos. Paparatiyayaan ami a tig iyan, aya tig iyan na paratiyaya ami, panarima ami. Na mataan a so Allah na adn a mbala a dowa timan a mata niyan a piyo-piyo a manga mata. Tonaa i maana oto di on anggota? La. Ha? La. Pamana, piyo-piyo a mata na di kabtoon sa anggota. Di, na ba lazim? O, pitharo i Ustadh, a so kon so piyo-piyo a mata na di kabtoon sa anggota. Allahu Akbar. Tayyib. Opama ka giraw ka, adn a tito a piyo-piyo a mbala a lima o Allahu Ta'ala. Kala giya, kabatiya ko niyan. Giyangkoto a katharo pn i Fawzan. Adn a tig iyan a mbala a lima o Allahu Ta'ala a dowa timan a lima a piyo-piyo a manga lima. Na kna ba i maana oto na anggota? Tayyib. O sa imo ron tonaa i maana haqiqa? A pitharo ka na kna ba anggota? Adi, o sa imo ron tonaa i maana haqiqa? Oway. Haqiqa. O sa imo ron tonaa i maana haqiqa? O, makapasad oto. Tayyib. Sa maana na miyakarayag, aya kowan iran a giyangkoto a literal a giyangkoto a katharo. Oway. Pd a manga kapit iran, giyangkai a manga pagari tano. Aya maana na da a anggota o Allah a tito. Da a sifat o Allah a yadayn a tito. Da ko pn matharo. Da ko pn matharo. Pamungkir ka. Da ko pn matharo. Wajib na mungkir ka. Da ko pn matharo. Oba na yad o Allah a tito. Katay. Giyangkanan a yad. Pamungkir ka, da a yad o Allah a tito. Giyangkanan a yad. Sa na, tito paratiyaya ka na paratiyaya a Sunni a so Allahu Ta'ala na angiyas sa anggota. Angiyas. Angiyas so Allahu Ta'ala sa anggota. Tayyib. Soti so Allahu Ta'ala sa anggota, ka aya bo adn a anggota niyan so manga manosiya. So Allahu Ta'ala na skaniyan i miyadn ko manga anggota. Na mustahil o ba so miyangadn ko manga anggota na ba makakailangan sa anggota. Na so Allah na miyadn, so Allahu Ta'ala na da a ba niyan kailangan, manga pagari ko. Innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Sahih. Oriyan a giyangkaya kiyaaloya tano sa giyangkaya usul a giyangkaya manga pagari tano a manga Salafi. A kataya miyakainon si Ustadh Sa'dani sa giyangkaya makowan, usul a inaloy tano, a dapat ko na literal a kowan. Kaoto a kinowa iran so. Kna ba manggatos a porsyento na literal. Ka adn a kna ba literal. Di, ba miyaaloy si Uthaymin a tig iyan a kna ba manggatos a porsyento. Na sana ka sopak ka? Ha? Sana ka sopak? Siyopak iyan. Sa kna ba manggatos a porsyento. Siyopak iyan si ulama iyan. Na di ka ba maptharo a so Uthaymin a pimaanaan iyan so was'alil qarya, so qarya na ipagiza. Da mapasad ko sa. Tayyib. Ay, na pagkasala daw sa. Tayyib. Oway. Miyakayo ako paganay, aya kowan a giyangkoto a literal. Literal a giyangkoto a. Oway. Na ino pman a giyangkoto a lima, yad, miyaaloy na yad. Na piyakapmaana niyo sa mbala a lima, adn a mbala a lima o Allahu Ta'ala a piyo-piyo a mbala a lima, pa haqiqatayn. Ala ma yaliqu bi jalalihi subhanahu. Ilay nga ko na ribat na. Sii ko kinidait niyan sa ginawa niyan. O, na ba so kinidait tano ron. Inipangoto ka sa dombol a lima na makaron. La, la, la yakun hadha. Sii ko kinidait on o Allahu Ta'ala. Pagosay na, pagosay na karakal. Giyangkanan a kipsompat on sa da a lagid iyan. Ba adn a lima ko, so sii ko oriyan o kiyatero on sa adn a piyo-piyo a mbala a lima o Allahu Ta'ala, oriyan a tero ka da a lagid iyan. Lagid ka bo pitero, adn a manga lima o Allahu Ta'ala, adn a lagid iyan. Antonaa i, antonaa i lagid, antonaa i ibarat. Na lagid a giyangkai a di tano ron ikatero a sa adn mambo a lima akn, a da a lagid iyan. Antonaa i sabap? Giyangkai a manga kori sa manga lima tano, na ba tano ron miyakapalagid-lagid, di mbida-bida tano ron. Da mambo a lagid a giyangkai a lima akn. Na so da a mbida, ibarat na kna ba niyo lagid a giyangkai a manga lima akn. Ogaid na giyangkoto a di ron ikatero a sa adn a piyo-piyo a mbala a lima o Allahu Ta'ala. Na giyoto dn a kaiteroan iron sa adn a manga anggota o Allahu Ta'ala. Ka antonaa i maana piyopiyor a anggota, piyopiyor a lima? Antonaa i maana? Di mi tarimaan, di ka pamangokoma sa tiyarima mi. Antonaa i anggota, di mi tarimaan. Antonaa i maana piyopiyor a anggota? Na aya maana piyopiyor a Piyopiyor a dowa lima. Antonaa i maana niyan? Aya piyopiyor, so maana haqiqa. Aya tito maana piyopiyor a lima na so maana. Antonaa i maana? Maana a lima. Antonaa i maana? Antonaa i maana a lima o di anggota? Na aya maana a lima. Paano ka? Antonaa i maana a lima o di anggota? Aya di rani kikowa na so Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sa maana Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Tayyib. Ogaid na Ash'ari, Maturidi. Alhamdulillah. Tayyib. Na. Sa kamo Salafi. Aya tito a maana, aya tito a maana, adn a sifa o Allah a yadayn, na haqiqi a yadayn, o kinidait on o Allah sa ginawa niyan sa. Aya pitharo o Allah na Maana nga, maana nga, di ka pelagoy, maana nga sa tito a maana a lima. Piyopiyor a lima. Tito a maana. A dowa timan a lima. Tito a maana a lima. Antonaa i maana a lima? Aya maana a lima. Di na lima. Antonaa i maana a lima? Di anggota. Lima. Maana ko na lima na lima. Na. Maana ko na lima na lima. Antonaa i maana a lima o di anggota? Antonaa i tito a maana a katharo o Allah? Aya maana tito a katharo o Allah na adn a sowara a pkhalg. Di ka pasin, di ka pasin, di ka pasin tepak sa giyangkanan a sowara. Da sa samo, da ta makaipakaisa akn. Lagid o tayad. Antonaa i maana a piyopiyor a lima? Na, tayyib. Antonaa i maana a piyopiyor a lima o di anggota? Sa anggota, antonaa i maana di anggota? Tayyib. Ba anggota? Di. Antonaa i dalil? Aya dalil iyan, na da a domiyan iyan o Ahlus Sunnah wal Jamaah. O ba anggota, o ba anggota. Di ba ta pitharo ka aya maana niyan na lima? O ba na kna ba anggota. Laysa udwan. Ibarat a so lima na anggota. Na, aya sabot a anggota. Oras akn iman. Lagid iyan na rogo na wan na sapon. Di ko pa ba na tero, giyoto i maana. Oras akn iman. Tayyib. Oras akn iman. Oras akn. Oras akn. Ayan, alam mo na tero kami. Sige, sige. Oras akn. Pitharo i ustad, miyakayon, sa adn on a mbala a lima o Allahu Ta'ala, piyopiyor a lima. Oriyan iyan? Sige, maana, maana. Maana, na, ini siya, ini siya, antonaa i maana niyan. Ka di niyan tarimaan antonaa i anggota, pelagoy niyan. O, tig iyan a lima. Kna tig iyan a piyopiyor a maana lima. Na lima, lima ko bo. Lima, antonaa i maana lima? Na. Antonaa i maana lima o di anggota ka? Na ba ka pamani, di ba ka pamani. Di ka pamani, oras a lima. Oras a kagelengan iyan. Na pamani ka anggota. Aya, sa di ka pamani sa anggota. Pelagoy niyan. Di. Na ba pagpagpalawi? Na, ino, ay, pagpagpalawi. Ako na tig a maana a lima. Anggota, sa kna di ako tharoon. Sa kaya ito biya lima sa anggota. Ano sa akin? Wala pa, ano oras? Aya, di nga katama sa tani punto sa anggota. Anggota lagi, kata. Alhamdulillah. Anggota. Ay, ba ko pitharo? Tagila. Ha? Di nga tagila, baka, mata, olo, mbala a lima. Ay. Oriyan iyan na so kiyatharoa niyan ron sa piyopiyor a lima o Allahu Ta'ala, dowa timan a di oto iman anggota. Sii ko kinidait on o Allahu Ta'ala. Di mi tarimaan. Tiyarima iran a ibarat na so mbala a lima na anggota. O, piyopiyor. Da ba tarimaan anggota? Ogaid na opama, ogaid, opama ka giyanan i maana a di mi pnegl. Oway. Kapay. Di ka pitharo. Di ka kami tiglan, iba mi pitharo anggota. Ka di mi tarimaan anggota. Maana niyan kami dara sa mani. La yuqal. Patay. Skano pitharo sa anggota. Antonaa i tig iyan maana piyopiyor, antonaa i maana tig iyan piyopiyor a lima. Di anggota. Skano pitharo sa anggota. Miyakayo ka sa giyanan a anggota ini. Oway, na ba pitharo so Allah, lima na anggota iyan. Ba na anggota o Allah. Ba, ba, ba. Lima anggota ini. Basta lima na anggota. Ska manosiya. Aya maana anggota, ari ustad ko Abdullah, na part o lawas. Part o lawas. Da ba sa tano, ini, pitharo iran, adn kon a mbala a lima o Allahu Ta'ala, piyopiyor a lima. Antonaa i maana piyopiyor a lima, ari ustad? So maana. Antonaa i maana o lima? Lima. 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 Tayyib, dati, ba, giyoto i mbidaan o Ahlus Sunnah. Anggota. Ino so Ahlus Sunnah, ipndomping iron a anggota maana Ash'ari. Di ako ini rasul anggota. Ala. Ini rasul anggota. La. Ha? Siya sii niyo, ka da ko tharoa i anggota. Siya sii niyo, ka da ko tharoa i anggota. Aya pitharo akn na so maana o lima. Ogaid na andamanaya, na giyoto i tawfiq ami sii ko Allahu Ta'ala. Aya pitharo o Allah, aya pitharo o Ahlus Sunnah na ala ma yaliqu bi jalalihi. Kati. O di nga kiibarat so tago sorga, na aya kapanibarat so Allahu Ta'ala, miyaaloy sa sorga so asal, miyaaloy ron so ma ago so khamr. Na di ka ba pangibarat ko lagid o asal ago khamr sii sa giyangkaya doniya. Pakaiza. Mustahil, kami ati o Rasulullah. Pakaiza. Aya so Allahu Ta'ala na aya pangibarat. Allah. Pakaiza ka, pakaiza ka. Pakaiza ka. Di, pakaiza ka. Di. Antaa sorga. Adi. Antonaa, pakaiza ka. Pakaiza ka. Okay. Da ngka tarima o ba ngka tiro o Allah tito. Tito. Antonaa i maana tito? Sowara a adn a dalgin a pkn o tangila. Na aya kapita ami na adn a katiro o Allah a adn a sowara on a pkn a tito. Ogaid na ba ngka tiro ini isa iyan sa nangari iyan. Di ka pakay. Okay. Di ka pakay, ba ngka sa tiro ini isa iyan sa nangari iyan. Na ola ba kang iyan. Alhamdulillah. Adn a katarima o ba adn a katiro o Allah tito. Antonaa, so pagdang na? Oway. Giyangkoto a lima na miyapasad so lima, o. Miyapasad, da akn saya sa giyangkoto. Miyapasad so lima. Da akn saya sa giyangkoto. Oway, ogaid na piyopiyo a lima. Piyopiyo a lima ko maana. Oway. Tonaa i maana niyan? So maana. Tonaa i maana niyan? Aya maana niyan na lima. Maana niyan na lima. Maana niyan na lima. Opama ko initoron so Qur'an sa basa a Mranaw, antonaa i kisambi ko yad? Oway. Ano i tero? Oway, sa kami na inipanaw ko yad, na ako, opama ko na so Qur'an. Ibarat ko, ibarat. Ino ka pn so Qur'an? Ibarat bo. Arab so Qur'an. Oway, Arab ba? Arab ba? Oway, na mapakaibarat. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan. Na, pakaibarat na sa Mranaw so Qur'an. Aya mo mas maana a was. Aya mustahil anan. Mapakaiza na mustahil a di kn. Kagiya sa maana ino mustahil. Mapakaiza na mustahil. Mranaw ka na Arabi ka. Pakaiza a mustahil a di kn. Mranaw ka na Arabi ka. Oway. Na opama ko Mranaw ka na sii bo ka di maana o yad. Ka aya maana o yad sii ko basa Arab na lima. Ka opama ko so Qur'an na Mranaw, na aya dn a mapmbasa on na Mranaw a lima. Na giraw ka antonaa a lima. Di ka pakapakaiza antonaa a lima, miyasabot ka sa maana iyan. Lima. Na kataya, miyakaiza si Ustadz sa pakaiza a mo kowan, mustahil. Mustahil. Opama tig iyan ka Mranaw so Qur'an. Ibarat bo. Mustahil o ba Mranaw so Qur'an. Mustahil ba? Oway. Oway. So mipantag sa giyangkoto a yad. Na kna ba aya tindg ami a inipmaana ami ko yad na ba adn a lima o Allahu Ta'ala piyopiyo. Ka aya tiyondog ami sii ko maana o yad na so manga sahabat. Da ka ra pndaroon ta sahabat. Ka miyalinga sii ko text ka sa Facebook ka, kataya mana. Kataya kiyopiya ko so manga text ka. Manga text si Ustadz. Giya manga text si Ustadz na pitharo iyan a giyangkai tig iyan a manga Asha'irah na da dn a ba iran tod ko manga sahabat. Ha? La yujad lahu. So Asha'irah, Asha'irah. Annahu la yujad ahadun min as-sahabah. Asha'irah. Wa annahu la yujad, annahu la yujad ahadun min as-sahabati marji'an lil Asha'irah. Da a tig iyan a tod o manga Asha'irah sii ko ibarat na pito manga sahabat. Da ko na tod iyan, pitharo i Ustadz. Da tod o. Da ko na tod iyan. Ibarat na da ko na tod o manga Asha'irah, ibarat na so manga pito iran na da tod iyan, da kapapasodan iyan sii ko manga tindg o manga sahabat. Piyapangreview angkanan a video, a pitharo na adn a tod iyan, ogaid. Di ka kataya, kataya so text ka. Okay. Aya ka pmbatiya so text ka. Na so miyaona na kamansukh. Iya mansukh. Samanto na di bnar o. Iya mansukh ayo. Mansukh a na. Samanto ribat oto. Para ka ribat a giya katero kami o. Ribat. Alhamdulillah. Ribat na. Kaya kita na ribat so katero iyan. Aya oto a makaatod sii ko manhaj o Ahlus Sunnah wal Jamaah na so madhhab o Abul Hasan Al-Ash'ari. So manga Asha'irah a tawhid na giyoto i di makaayon. Okay. Sii ko manhaj o sahaba, so manga tabi'in. Samanto na miyakiatiraf ka sa ribat a giyangkoto a miyatero ka ko miyaona. Alhamdulillah. Giyangkoto pman a kiyatero ka ko miyaona. Ino giyoto i maboli akn a kowan. Sa pitharo ka, da tod o kapita Asha'irah sii ko manga sahabat. Ash'ari. Oway. Ash'ari. Oway, ka sakn Ash'ari ako. Alhamdulillah. Oway. Giyangkoto a yad, na kna ba inipmaana niyo na ba lima lagid o kiyapmaana niyo na lima piyopiyo. Aya tiyondog ami na so katharo o Ibnu Abbas radiyallahu anhu, matay sa giyangkai a kitab. A tig iyan, wa qala Ibnu Abbas, sii di matatago ko tafsir Ibn Atiyah. A giya na so tafsir a biyantog i Imam Ibn Taymiyyah. Aya katharo o Ibnu Abbas. Ibn Abbas, fi hadhihi al-ayah, yadahu, giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala sa kowan, Suratul Ma'idah. Bal yadahu. Aya pitharo o Ibnu Abbas, ay ni'matahu. Ay, dowa timan on a limo o Allahu Ta'ala. Oway, dowa timan a tig iyan a limo o Allahu Ta'ala. Na opama ka pagiza iyan ki Ustadz Sa'di, antonaa i pagmin sa giyangkoto a dowa a limo o Allahu Ta'ala. Na giyoto a pagari a so limo o Allahu Ta'ala mapayag, na go limo o Allahu Ta'ala masold. Antonaa i pagmin sa giyangkoto a limo o Allahu Ta'ala mapayag? Lagid opama a giyangkaya di pn i kipangalimoon o Allahu Ta'ala ko manga Kristiyan sa giyangkaya a doniya. Opama ka di siran ikakalimo o Allahu Ta'ala, di siran lagid makakan. Na aya pagmin sa giyangkoto a limo o Allahu Ta'ala masold, na giyoto so espesyal a limo o Allahu Ta'ala sii ko pmakasold iyan sii sa alongan a kiyamat. Giyanan i maana ta'wil. Giyanan i maana ta'wil. Ribat si Ibn Abbas. Ta'wil kano? Ribat si Ibn Abbas. Ibn Abbas aya. Ibn Abbas, sahabi. Sahaba. Aya tomi'wil na so sahaba. Ay. Sa maana oto na? So Rasulullah na di ta'wil. Na so Ibn Abbas, aya miyaribat si Ibn Abbas. So Rasulullah na di ta'wil. Ba, aya pitharo o Rasulullah na, kiyano niyan ko ayat na? Opama na ribat si Ibn Abbas, inindao o Rasulullah, "Allahumma allimhu ta'wil." Na pitharo o Rasulullah, "Khalaqallahu Adama biyadayhi." Allah, alhamdulillah, kataya man so yadayhi. Miyaoma man so yadayhi. Yadayhi. "Allahumma allimhu ta'wil." Inindao o Rasulullah so Ibn Abbas, a giyanan so mufassir sa Qur'an. Ya Allah, na pakalaan ka so sabot sii ko Ibn Abbas ko sabot ko Qur'an. Na antonaa i initafsir iyan sii ko yada, ni'mata, dowa timan a tig iyan a limo o Allahu Ta'ala. Lagid a manga taw na inipmaana iran na mbala a lima a piyopiyo kon. Anda i titho a korek? So sahabi so Ibn Abbas, a onotan o manga Asha'irah, antaa ka giya di iran itharoon na dowa kon i lima so Allahu Ta'ala a piyopiyo. Alhamdulillah. Ay, 15 minutes.